Nangli choklem mo. Labang kheti abang nangpaklem longji setame, alongle abang ke nangpachirai longle, alongle nangpekdet abang nangpek thekthe pu abang punoi he. Isi kachingvai hong klam do mati. Chingvaidet tha he. An an arleng kethe atum ke media chepon sese se, Facebook along chepost sese se. Ante hala parok ahom atum, itum alongle phelang nangkethi pen nangdupi thip. Hala ke apatta ta avelo, thangta avelo, lake town along, hala ke ha inglong aphuchong alongsi kheti klem dam ta, Karbi hijan ke ha inglong phuchong ta tetpak tetpak dam the. Pini labangso Karbi ke tetpak atum. Pini parok ahom along, parok ahom atum kachirai-et adim le nangtedunpak dampak ra methang Karbi atum alongle chelong nangji pu akachisong asonte, penang an arat atum ke kachoro ta doi la. Nelitum kipu dam abang ke. Te Karbi atum avi lahelo ma. Lasi isi ni matha damlote Karbi Anglong jitu non kedambom abang ke phere meme angdengsi dokoklo. Lasi longle phelang abang ke kevir alongsi nangdokoklo. Pini labangso amei along abang ke nelitum kipupon abang ke labangso Karbi Anglong along Autonomous Council ta kematha abang ke chelar melo. Karbi atum, nelitum pu abang ke nangtum along kaprek alongle phelang thira Karbi atum aphan peknoi pu nelitum lale kipu kali. Karbi atum methang arideng patta renglor renglor kachi-ot krei apatta kedokok. Nanglitum circle officer, circle office along record mesen mesen kedok tangkok aphi nanglitum kapi apot Karbi aphan jakong horang mate bidi sore kachipi ingtungtedet. Pi apotsi Karbi hijan nanglitum chirap ingtungtedet pu abang ke thedung. Karbi Anglong Autonomous Council officer atum aphan, revenue officer atum aphan, revenue department atum aphan ke arju meme lapen bok meme alam dokok. Lasi pini alanglitum methang methang pachethanlo, nang alanglitum longle phelang lapen alanglitum mentu ningkan si kelong, alanglitum kosonsi nong kachesongbom, koson angdengsi alanglitum kedo, alanglitum methang pachethan nang. Lasi alanglitum longle phelang along abang ke kevangji. Kevangji non nangkeleji Hukurbar arni abang ke alanglitum longle phelang adim alangtum nangchijadunpo pulo, lasi alanglitum nangduntha pulo, lasi nelitum ke do-an sitame, do-an a-Karbi atum aphanta choningrilo, Hukurbar arni abang ke Diphu alanglitum methang methang alongle along pachethanlo nang adim aklong lo, labangso adim aklong along kahumri pen nelitum ta ketedunpak, kedunpakji aphan Karbi pu isi kedo labangso abang nelitum ta chepaklangji aphansi apor arni abang thiklo lapusi. Hukurbar arni, nangkeleji Hukurbar arni abang ke nelitum chitopaksi, alanglitum longle phelang along, alanglitum longle phelang puthot chelongvek nangji pu akachesong abang ke nelitum labang kengkam chijorpo pu abangsi kado henta pachiniponlo. Lasi non abang ke alanglitum alongle kodak daksi kedo ma, kopusonsi alanglitum adim parok ahom nangkedolongpo ma, alanglitum methang pen pachethanponlo nang. Anu de nut pen. Nangli methang alongle phelang kopuson ko-an aningkan, kodak ma adim aklong konat revenue pen ma, kodaksi kedo ma, nangli rat aphan pachinite mesen pu. Aphrangsi agreement ke Gulapson Rupi. Si aphrangsi ili la songjapo, ne nongpi atum aphan, ne kardom kejut pulang, songjapo akorte atum aphan ta aphuthak la pherangke, ne pherangke abutung akorte atum aphan ta kardom kejut pulang. Si neli ahin pen kesung ke lapu lo, nelitum ke apot longle patta kechelong ke 1978, 1978 aningkan pensi patta ke kechelong ke. Lapen nelitum khajona ta aningkanvang ta chitu ya. Lapen ako ke allocation ta nelitum do-et, aphrang nelitum ke chidokhol a-map an ta nelitum chevan-et la. Lapen lasi non abang ke nelitum ta chesongbomlo, methang ta jongdung ta chesongbomlo seta, bang ajat kaprek penang amat angthin chepathedet. Mane aphan ke chakha adim tong dokok ne kosong ne, mane nelitum hai ke thang, mane nelitum alam thang guruto nang-edet. Lasi non la songjapo non nelitum kevang nang ke la non la nelitum aphan la Karbi arat aphan kerap, songjapo atum la alangtum ke ahin ahin ta raplo, lasi nelitum ta lasi nangrap tha pusi la songja nelo la nelo songjapo atum alongsi lasi nangchoningri. Ante adim abang ke konat iklo ne? Adim aklong abang ke ini lo, aphrang ke record along ke Hinu, kali. Aphrang ke record along ke Dhenu Bosti. Konat ha? Dhenu Bosti. Pula ni la Horilal Bosti, rong amen ke Horilal Bosti. Diphu along, Diphu along ma la. Ta record abang Diphu ma lo. Diphu Circle along ke Moja ke Jomnapar. Alongle, nangli longle ke ko-an bak doji? Neli longle ke nelitum anuttin halasi ke ke-ong ta longle ta tema patta ke pita, ane kotha hini ra, ane losak ke. Nangli pen akaprek atum alongle ta do ma hadak? Do, ladak do. Nelitum la do. Bang ko-an lo haladak kedo ke? Bang nerkep. Bang nerkep. Bang nerkep. Oh, anuttin ta alongle akotha lapu-an an lo ma? La an lo. Hala suge. Oh, kotha hini. La an. Ante kosonsi nanglitum alongle, nanglitum patta dolor pen le kosonsi halatum phas nangkedodun longlo? Labangso alongle. Aphrang latum nangdodunde. Nelitum bari chingkai lo, pini ne arong pini lo. Anpen ke neli ta aphrang ke department alongsi chongdatdun tema. Amatsi chongdatdun lo, laso aphrang ke nelitum a-labour side lahai atum. Acha. Bengali ke Bengali, Debnath pu atum isi. Amat non abang ke lahai a-Debnath atum abang amen paphrai arsi an kaprek atumsi non ke amen chethap dam-et lapu. Amen ne komat ma lo ante? Aphrang ke non ke amen ke do la. Te laso nanglitum thur nangji pu pudamlo ma haladak? Aphrang pudam-iklo. Kopilo nangchethakdun ke? Oh, unde ta taman netum ta jo, lason do. Netum ta longle ke netum ta patta do ke koson si niji. Acha. Mane, nanglitum along patta dokok le, kosonsi alanglitum along patta do thulo? Ke hala, kopine homoi si la attestation pu ta do tema di la mondol atum he. Laso ta nelitum apatta ta produce dunlo. Ama? Lasi